Tafir og mistök lögreglu urðu til þess að refsing yfir ofbeldismanni sem ofsótt hefur Ásdísi Viðarsdóttur undanfarin 3 ár var mildaður á dögunum. Saga Ásdísar er nauðalík sögu Kamilu Motsiljevsku sem fjalla var í Kastljósi í gær. Síðan dómurum fjall hafa hótanir dunið á Ásdísi og aftur urðu mistök lögreglu til þess að rúman mánuð tók að fá nálgunabann. Ásdís segir ekkert benda til þess að ofsóknir gegn henni hætti. Helgi Seljan og Ingi R. Ingarsson taka nú við. 2 ár eru síðan Ásdís Viðarsdóttir tók ákvörðunum að flytja með 2 börn sín frá Reykjavík til Þórshafnar til þess að reyna að losna undan hótunum og áreiti manns sem hann hafði slitið sambandi við nokkru fyrr. Í það tæpa ár sem samband er að stóð beitti maðurinn Ástísi margoft alvarlegu ofbeldi. Og þá mjög alvarlegu þar sem að ég veit ekki mætti vinnu í mánuð eftir með glóður og báðum og alveg bara áverkaði andlitu og brotna tönn. Í öll skipti eru yngri drengirnir mínir sem horfa á. Hótanir mannsins og ónæði minkuðu ekki við flutninga hennar norður. Maðurinn hélt upp í linnulausum hótunum í garð Ástísar og setti sig jafnframt í samband við fjölda bæjarbúa með símtölum og í gegnum tölvusamskipti. Sveitarstjórinn á staðnum sá sérstaka ástæðu til að senda bréf til bæjarbúa og vara við manninum. Sett var nálgunabann á hann en það hafði lítil áhrif. Jafnvel þótt Ástís kæriði og tilkynnti jafnharðan hátt í 1000 brot hans á nálgunabanninu þá 6 mánuði sem það var í gildi. En mér finnst þér ekki skilja, skilja alvarleikan í, einhvern tíma þekki er ég að hann hefur nú ekkit staði við hótanir hingað til, en samt veit ég vissulega að hann hefur verið stoppar og leðiningað. Saga Ástísar vakti hörð viðbrögð og gaggrinni á meðferð yfirvalda á slíkum málum, en það lýstu meðal annars lögmenn og talsmenn kvenna athvarfst í yfir í kjölfar viðtalsins að saga hennar væri langt í frá einstæmi. Kastljós greindi innfremur frá því að Ástís var ekki fyrsta konan sem orðið hefði fyrir ofbeldi, hótunum og ónæði af hálfu þessa sama manns. Erlendur Eysteinsson fékk loks 8 mánaða óskilorðsbundin fangelsisdóm í fyrrasumar vegna 800 brota á nálgunarbanni gegn Ástísi. Hluti líkamsárásar kæra hennar á hendur honum höfðu þá finnst í meðförum lögreglu en rannsókn annara brota var enn og lokið. Hæstiréttur ógilti hins vegar dóminn síðastliðin vetur þar sem lögregla hafði gert mistök við gerð ákæru gegn Erlendi. Aftur fór málið fyrir dóm nú í vor. Þá höfðu bæst við ákærur vegna líkamsárásar Erlends gegn Ástísi, brot gegn barnaverndalögum og blygðunarsemis brot, vegna dreifingar hans á myndbandi og myndum af Ástísi, auk hótana og hátt í 1000 brota á nálgunarbanni, sem í annað sinn fór nú fyrir dóm. Dómur féll í júní byrjun og niðurstaðan fyllir rúmlega 80 blaðsíður, upptalningu 100 hótana Erlends, lýsingar á hrottafengnu ofbeldi hans í garð Ástísar í viðurvist ungra barna hennar og framburður vitna sem styður framburð Ástísar og ákæru lögreglu. Þrátt fyrir alla þessa viðbót var niðurstaðan svo að Erlendur skildi sæta 3 mánaða fangelsi en það voru 12 af 15 mánaða fangelsisdómi skilorðsbundnir. Dómari taldi að það sem Erlendur hefði ekki brotið gegn Ástísi í að verða ár mætti milda refsingu hans auk þess sem lögreglan hefði dregið úr hófi fram að koma málið hans fyrir dóm vegna tafa í rannsóknum þeirra. Sem sagt, mun vægari refsing fyrir fleiri brot. Svo fullyrðing dómarans að Erlendur hefði látið af hótunum og ónæði í garð Ástísar síðastliðið ár segir þó ekkert hegðun hans gagnvart öðru fólki á sama tíma. Dóttir mín náttúrulega þurfti að sækja nálgunarbann núna í fyrra. Þá var hann byrjaður að senda henni skilaboð og með svona duldar hótanir eins og hann var að tala barnabarnið mitt og svo kemur sem sagt hún var á deild sem heitir Flugumýri, svo kemur hann með sendir skilaboð Flugumýra brenna. Lögmaður Erlends áfrýjaði dómi héraðsdóms í byrjun júlí, en síðan þá hefur gengið á minna látlausu ónæði og hótunum. Ég var að telja það á hann, ég held að sé svona 230-40 SMS og póstar og hann er fann að senda í vinnu síma minn líka. Já. Og svo er náttúrulega fólk í kringum mig, hann er búin að senda fóraldra mín og kærasta mín og manni sem ég býð mig og hérna börnin hans eða eina dóttur hans. Kannski bara lesa nokkuð svona smá dæmi, eins og hérna bara í gæriða fyrir dag. Það kom að skilaboð fyrst Be Aware og ballið er byrjað. Þar til annars stendur uppi, þannig var það í gamla dag og þannig er það í dag. I have been through hell, it's your time now. Alltaf hér þér við hlið til æviloka. Who will hunt you for the rest of your life? Þú ert viðbjóður. Þetta er svona
smá sýnisót, sko. Það er einhver sem er að segja honum sögur af mér, þannig fyrir austana, því að tveim dögum eftir við flytjum um milli húsa, þá er hann komið með þá staðsetningu, heimilisfangið, þó það sé hvergi uppgefið. Þannig að það er náttúrulega bara mjög leiðilegt. Ástís fór strax og ónæði hófst í byrjun júlí til lögreglu og kerði með síma sinn til Akureyrar til að lögregla geti tekið á honum afrit og óskaði eftir nálgunabanni. Ekkert gerðist í málinu af hálfur lögreglu þar til nú um miðjan ágúst að lögregla fór fram á nálgunabann fyrir dómi. Kröfu lögreglu var hins vegar vísað frá vegna mistaka lögreglu sem hafði gleymt málinu og lagt það fram of seint. Mér þetta svolítið svona sérstakt af því að ég vissi fyrst til að þið frá nálgunabann, það má ekki líða nema eitthvað ekstra langur tími. Það er svona, keiri ég 500 kílómetra til þess að fara með símann svo þetta gangi nú hratt og örugglega fyrir sig og hann segir þetta fari bara í forgang. Þannig að ef þetta er forgangur þá er spurning hvernig hinn málin ganga fyrir. Mistökin við nálgunabannið eru fjarri því að vera þau einu sem lögregla hefur gert og skaðað hafa mál Ástísar. Handvömm lögreglu og seinagangur hafa orðið til þess að dómur yfir Erlendi var ómertur síðastliðið haust og þess að refsing hans var síðan milduð. Mistökurðu einnig þess valdandi að ofbeldisbrot Erlendar gegn Ástísi fyndust í rannsókn lögreglu og fara því aldrei fyrir dóm. Í þrjú ár hefur Ástís því þurft að safna saman upplýsingum nokkur þúsund tilvik tilkynna til lögreglu, kæra og íta á eftir því að þau séu rannsökuð, oftar en ekki án árangurs. Hún segir fátt benda til þess að ofsóknunum linni. Svo er það kannski þessi fjarlægð, fólk segir að þú ert á Þórshöfn, hann gerir ekkert. Þá er það þá allt í lagi að manni sé send. Og hver segir það að ég vilji vera á Þórshöfn þar sem eftir er ævinar? Hver segir, kannski vilji búa hér? Veist, það er svolítið bara, ég er svolítið búið að leysa vandamáli kannski. Þetta er bara hann hættir þessu. Ég meni, ég hef ekki svarað 2000 skilaboðum, hann er ekkert hættur. Og svo sé ég alveg fyrir mér að ef þetta fer fyrir hæstarétt þegar að það kannski verið verrið úr, hvað gerir hann þá? Þá voru hann náttúrulega alveg sama. Þegar dómurinn er hvort sem er komin, hann er búið að nafngreina hann. Hann hefur ekkert engu að tapa. Hann hefur verið stöðvaður á leiðinni norður. Já, ég. Svo því fór fyrir dóminn, ég meina, sko, það er ekki nómi mér liðið illa að vera, ég var bara óglatt að vera við liðin á honum. Veist, af bara vanlíðan og sko, veist, bara af sögunum, hvernig hann, veist, það kemur bara flashback hvernig þetta ástand var. Og er svo sem enn, en náttúrulega bara í öðru formi af því að ég fer. Heldur þú gæti flutt til Reykjavíkur og fengi frið? Nei. Þú sér hvað, sér þetta, ég gæti það ekki. Það er alveg, veist, það er, ég meina, ég fæ ekki frið þarna. Þó það sé bara í formi SMS-sendinga, þá er það náttúrulega mjög, og fólk segir náttúrulega, veist, ég hef alveg heyrt það, af hverju farið ekki nýtt númer, af hverju ég fá mig nýtt númer, af hverju ég flytja til land, af hverju er sko meinið ekki tekið í burtu. Og þegar ég kendi Reykjavíkur, þú veist, mér finnst það ekkert voðalega þægileg tilfinning að vera ein. Ef við hljumst ég var ein í að versla þessi ger, mér finnst það ekki þægilegt. Þetta er kannski má segja þessi móðursýki, en þetta auðvitað hefur þetta áhrif, öll þessi, allar þessar hótanir, sem er ekkit geðslegar að það sem ég er að fá, sko. Og það er bara, þú veist, hann ætlar ekki hætta fyrir annað okkar stendur uppi. Sú staðreynd að bæði Ástís og Kamila Mozilievska sem við fjölluðum í gær hafi þurft að flýja heimili sín Ástís með því að flytjast úr Reykjavík til Þórshafnar og Kamila af heimili sínu í Kvennaathvarfið er langt í frá einsdæmi. Í hvorugu tilfellinu bjuggu ofbeldismennirnir á heimili þeirra. Að sögn talskonu Kvennaathvarfsins dvöldu 100 konur þar í fyrra. Fjórðungur þeirra hafði yfirgefið heimili sitt og barna sinna vegna ofbeldismanns sem þó bjó ekki á heimilinu. Í slíkum tilfellum gagnast í heimild lögreglu til að fjarlægja brotamann af heimili ekki. Oft getur gengið illa að fá nálgunarbann í slíkum tilfellum, skilyrðin og heimildirnar til beitinga þess eru oft sagðar túlkaðar þröngt. Í lögum nálgunarbann segir að heimild sé að beita því ef rökstuddur grunur sé refsivert brot eða að viðkomandi hafi raskað á annan hátt friði þar sem óskar eftir banninu. Já, mér finnst að túlka allt og þröngt. Mér finnst fyrsta lagi höfum við til dæmis rekið okkur á tilvik þar sem að lögregla hefur ekki farið fram á nálgunarbann af því að það hefur ekki verið sýnt að ofbeldi hafi verið beitt oftar en einu sinni. Jafnvel þó kona hafi röklast hingað með mjög mikla áverka. Réttargæslumenn brotaþola í slíkum málum sem Kastljós hefur rætt við segja ofur áherslu á að nálgunarbann sé svo íþyngjandi fyrir þann sem þarf að sæta því á kostnað réttinda þeirra sem brotið er á hjá lögreglu og dómstólum.
Nálgunarbann felist ekki öðru en því að viðkomandi sé bannað að nálgast, áreita eða ógna einhverju tiltekinni manneskju eða vera í næsta nágrenni við heimili hennar eða vinnustað. Er það íþyngjandi fyrir þann sem að verður fyrir þessum hótunum og röskunum og þessu ónæði eða er það íþyngjandi fyrir þann sem að þarf að sæta því að geta ekki valdið ónæði og röskun og ofbeldi? Hins vegar sjáum við líka dæmi þess að það virkar alls ekki og þá þurfum við auðvitað að vera ykkur viðurlög við því að brjóta gegn nálgunarbanni. Að það sé ekki bara eitthvað orð og það skipta engu máli hvort þú ferði eftir því að ekki. Það á ekki að vera val ofbeldismannsins hvort hann hlýtir nálgunarbanni eða ekki. Og við höfum verið með konu hérna sem að ofbeldismaðurinn hefur verið í nálgunarbanni og stundum er þeir kannski að brjóta gegn banninu á eitthvað sem að hljómar kannski eyrum annar á sakleysislegan hátt bara með því að senda SMS og segja hæ eða minna á að það séu til og þess áttar brot gegn nálgunarbanni er ekki tekið mjög alvarlega þó svo að þau séu graf alvarlega. Heldur það hefur verið tekið öðruvísi á þessum þúsund brotum á nálgunarbanni og þessum skilaboðum og hótunum sem þú fengið ef þetta væri maður sem þú hefur aldrei verið í ykkur sambandi við? Já, örugglega. Ég trúi því, sko. Af því að það er svo skrítið, eins og ég kannski talaði við þig áður, það er svo skrítið að þegar svona mál komu upp og það er alltaf verið að koma inn sektinni hjá þolandanum. Og það er eins og þessi heimilisofbeldismál séu bara svona eitthvað sem að það er náttúrulega langt best bara að þú veist, þetta er bara að þau eru ekki að skipta sér að því að það er svo erfitt eða eitthvað. Þau eru alltaf ekki tekin alvarlega, ég veit ekki hvað það er. Af hverju það, sko, alvarlegra, var í laminund í bæ, nýri bæ af einhverju manni á labinu eða heima hjá mér. Mér er það bara alvarlegra ef að ofbeldi á sér stað þar sem að þú átt þín gríða stað, að þar sé ofbeldi, það eru nú verra. Aukin áhersla lögreglu á þennan málaflokk, til dæmis á Suðurnesjum og nú í Reykjavík, hefur einst skref í rétt átt að mati margra. En dæmin sína að enn er langt í land. Hefur það á tilfinninguna að sé eitthvað? Það sé eitthvað að breytast? Nei, maður reyndar ekki, sko. Og það hefur verið talað um, svo sem tók eftir í það var eitthvað verið að tala um að þessi mál hefði forgang og kjölfarið á kastlustættum, sko. En ég er ekki sjá að hala breyst nokkuð. Það er mjög mikið lagt á brotaþola að leggja upp í hendurnar á lögreglunni sannanir. Lögreglan mætti fara að nýta sína frumkvæði skyldu samkvæmt sakamálalögum í því að rannsaka málin betur án þess að það þurfi kæru brotaþola til. Mér finnst að það sé allt og oft verið að gæta réttinda rangs aðila. Það er að segja að það verið að passa upp á þá réttindi óbeldismannsins að meiga að vera það sem hann vill og hafa sambandi þá sem hann vill en ekki verið að vera réttindi brotaþola til þess að fá að vera í friði á sínu heimili eða bara í sínu lífi. Sigríður Björk Guðjónsdóttir, lögreglustjóri höfuðborgarsvæðisins og Alda Hrönn Jóhannsdóttir, aðstoðar lögreglustjóri, koma í Kastljós á morgun og svara spurningum um aðkomu lögreglu í heimilisofbeldismálum.